Medalya ng papuri, tinawad na pamigbig ti Hepe de Policia de Bangged, ani Police Major Graeme Boy Javier, kent investigador ani Patrolman Francis Joseph Robles. Karamanda kadito pa na polis iti Region Cordillera ang napadayawan babay ni tiniswat nga awarding ceremony iti Police Regional Office car. Pamigbig da ito iti balay resulta ti 5-minute response policy iti napasama ka pamaltog iti Zone 3 Bangged iti June 27, 2025. No, June 27, no, malagip yun, Reggie, adda may isang suspect tayo, una may isang tao nga, pinaghinmalaan na nga mabalik nga, amo na katsuti mang patay kanya na di tao, kat may salangmat nga karuba, kat pan na pinaltugan. Kat apan data, agad-agad nga nakapag-responde ti kapulisan. Within 2 minutes, 2.5 minutes, pa kiti response me. So nga nakaalami, DJ tao, at the same time naalami piji paltog nga inusar na nga ng paltuog DJ tao. Ibilang ni Javier ken Robles sa pamadayo da iti sububukila Bangged Police. Mangipanaknik da ito ikunada iti dago sa pag-respondeda iti anyaman na maitawag kadakwada babay ni 911. Naragsak na ka sir para halang ati pagbagik no ket dito i-represent ko nga istasyon nga dito'y kayat ni Chief PNP may nga ni General Torre dapat maalami within 5 minutes or even less than 5 minutes tagi suspect tayo nga una makapag-respond tayo ti any scenario nga itawtawag dati stasyon tayo, ti himpilan tayo. We are very happy kasi even though mga bumabatikos sa amin ng mga kapulisan, may nagbibigay din sa amin ng pampahay moral pa sa aming tungkulin na ginagawa. So, na-acknowledge din po nila yung mga efforts namin na nandito sa baba. So magmano piyersa ti polisya tinedeploy kaditi strategic location iti Bangged tapnon dago sa makapagresponde. Dua pa yung mobile ti polisya ti adan ti mobile CCTV ken mamonitor ti pagrespondeda. Malaksit pa iti tininsulara CCTV kaditi strategic locations kasi ti Paset ti Calaba, Zone 7, Sinalang ken iti Baksil. Kabayatan na balagi pa ni panakatiliw ti may bilang nga top 2 most wanted person iti Bangged ken top 4 iti provincial level kalpasan na ni-serve iti warrant of arrest kontra ti 20 ti tawen ng akusado gapo iti kaso ng statutory rape. Natiliw da ito iti Pugo La Union. Basar iti polisya, natodo ti akusado may pagarup anang remes iti 15 ti tawen na PWD iti tawen 2023. Idi nagtuturog naturog tagi kakadwada nga nag-inuman. Dito yung masuspect tayo nga rito yung pantay tiniliw di Pugo La Union kat ginundawayan na matan dito yung umal. At nag-took advantage kanya na given nga rito kat han siguro nga makairiyag. Kandi dyan medical legal mat ti victim kat nag-positive mat so na ti rape. Awamet tinerekomendar a piyansa ti akusado ken dago sa naidatag iti korte ken naikomiti ti pagbaludan. In paganagyan ni Javier ngagtultuloy ti panang birok da kaditi may bilang o wanted person ken inalukoy na dagito ay sumukon ken sangwen dagiti naipila kaso kontra kadakwada. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.